Wel, un o'r cwestiynau dwi wedi cael gan amryw yn ddiweddar ydy, pam wyt ti'n sefyll eto? Efallai bod yna negas yn hynny mod i wedi bod yna'n hir, ond dwi'n meddwl pam mae pobl yn gofyn hynny ydy, oherwydd fel nath fo'n gyfeirio ato, y problemau sydd wedi gwynebu Ynys Môn yn yr gorffennol. Be sy'n bwysig rwan ydy sefydlogrwydd, oherwydd un plaid ac un plaid yn unig ddaw â hynny i'r cyngor. Mae'r annibynwyr, maen nhw wedi bod yn newid o grŵp i grŵp, a mae hynny wedi bod yn broblem. 3 arweinydd gan yr annibynwyr yn ystod y cyfnod diwethaf yma. Tydi o ddim yn sefydlogrwydd. Tydi o ddim yn gymorth i ddod â gwaith i'r ynys, a dyna un o'r pethau pwysica ydym ni'n edrych amdano fo. Sef gwaith i'n pobl ifanc, y bobl sydd yma yn gweithio yn barod, bod nhw yn parhau mewn gwaith. Mi da ni wedi colli mwy o swyddi na amryw o siroedd eraill. Mae colli 200 o swyddi ar Ynys Môn fel colli 1000 yn De Cymru. Tos am swyddi eraill ar eu cyfar nhw. Gwaith ni fi gwneud yn siŵr bod hynny. A mi fyddwn ni'n gwneud hynny trwy gymorth y colega, yn enwedig coleg Menai, lle mae yna adeiladau newydd wedi cael ei adeiladu i roi cyrsiau i'n pobl ifanc ni, ac mae dda gen i ddweud bod rhai o'r bobl ifanc yna yn tynnu am y diwedd. Addysg dda i'n plant, mae hynny'n bwysig. Mae yna broblemau wedi bod hefo addysg yn y gorffennol, ac yn fwy na dim, mae rhaid ni ofalu am yr henoed. Gwneud yn siŵr bod y gwasanaethau ar gael iddyn nhw. Dyna be da ni'n sefyll drosto fo fel cynghorwyr ar Ynys Môn.